I le siitia ai o le fuainumera o le itumalo Safata, mai le 8,000 sa i ai faamaumauga i le uluai taimi agai le 10,000 ma ona tupu lea ua faamauina i lenei taimi. O se tulaga na faaalia muamua ai e le Afioga a Ale Vena Ale o le Minisita o lo o tu i le foe i le vaega tonu o lo o faamatuu ma faasafua atu ai le seleni mo le itumalo o Safata, o le a le laitiiti ifo o le 800 le seleni o le a maua e le tagata e toatasi. E ui ina folasia muamua ina ua faailoa mai e 8,000 ma ona tupu le aofai o le itumalo, lea na faatulaga ai e $1,100 le tupe o le a maua e le tagata e toatasi, e oo lava i pepe faatoa fananau mai seia oo i se tasi o lauao sinasina o le itumalo. Peitai ane, o le siitia ai o lea fuainumera i le 10,000 ma ona tupu le aofai o le itumalo, ae na o le 10 miliona le aofai o le seleni na auina mai Niu Sila, o lea ua toe saunoa le Afioga Ale Vena Ale, o le a faatumauina pea lea seleni e pei ona faatulaga i le taimi muamua, o le a maua e le tagata e toatasi o le itumalo e $1,100. Saunoa ia le Afioga Ale, o le mea manino e 11 miliona le seleni o le a faaaluina ai mo le faitau aofai e 10,000 ma ona tupu lea ua faamauina e le itumalo. Saunoa le igoa matua, o lo o i ai le $5 miliona na auina muamua mai e le Malo o Niu Sila mo tapenaga i le tulaga e pei ona faatoa tulai mai ai le faalavelave, ma o lo o totoe ai le $4 miliona i le taimi lenei. Saunoa la le susuga i le igoa matua po o ia foi o le Minisita o le seleni mai le $4 miliona o lea la a faasafua pea e faaatoa ai le fuainumera e pei ona faatulaga i le taimi muamua e $1,100 le tupe a le tagata e maua o le itumalo Safata. Ua faaiu taualumaga o le fonotaga a le Palemene i lenei vaiaso ina ua pasia le Tala Faatatau Autu a le Tupe 2026 i le 2027 e pei ona folasia e le Afioga i le Minisita o Tupe o ia foi o le Sui Palemia, Mulipola Anarosa Ale Malioo. E 1.5 piliona le Tala Autu o le Tupe e pei ona folasia i totonu o le fonotaga a le Palemene. Ma o lenei Tala o le Tupe lea ua pasiaina, o le a limataitaiina ai le faatinoga o galuega a le Malo, aemaise le faatupeina lea o le tele o atinae e faasafua atu ai le manuia i le atunuu. Na momoli le agaga faafetai e le Afioga i le Minisita o Tupe, sui uma o le Palemene faapea foi tagata faigaluega eseese o Matagaluega a le Malo faapea le mamalu o le atunuu sa auai, aemaise le faafofogaaga Samoa sa tapuai mai maota ma laoa eseese a o feagai le Fonousu a Samoa ma le talanoaina o le Tala Faatatau Autu o le Tupe. Ua pasia ma ua talia ai nei e le Fonotaga a le Palemene i le Tala Faatatau Autu o le Tupe ma o le aso muamua o le masina o Iulai o le tausaga lenei o le a faamamalu ai le paketi fou e ala i le faatupeina ai lea o le tele o atinae sa tapena ma faatulaga e le Faigamalo. A fealofani taitai, e fealofani foi ma toafimalie le atunuu atoa. O se finagalo lea o le Taitai o le atunuu, o ia foi o le Alii Palemia, le Susuga Laaulialemalietoa Leuatea Polataivao Fosi Smith, lea na ia saunoa ai i toe taimi faaiu o le fonotaga a le Palemene i lenei vaiaso, na ia tatalo ai agai i le Itu Agai ma sui faipule uma tutoatasi faapea le Afioga i le Sao Faapito Fiame Naomi Mataafa e moomia le galulue faatasi, tutū faatasi ina ia faatino le tiute e pei ona filifilia mai ai e sui o itumalo eseese i totonu o le atunuu mo le talanoaina ma soa le pule aua se manuia o Samoa. Aemaise na faamamafa foi le saunoaga a le Taitai o le atunuu o lo o maitau mai tupulaga lalovaoa, ae o se fatu e totō ma faailoa atu i tupulaga lalovaoa le fealofani ia taitai i lenei vaitau ma lenei paeaiga e faapea foi lo latou taimi e seei mai ai e faasoa ma lipoi upu o le atunuu e maua foi le toafimalie ma le fealofaniga pe a oo ina seei ma filifilia mai e sui taitasi o itumalo i totonu o le atunuu. E 30 le aofai o tamaitai sa faamanuiaina i se aoaoga sa faatautaia i le ala i le faiga paaga a le Matagaluega o Leoleo faapea le Malo o Ausetalia, lea na faatautaia lea i le faletalimalo o Taumeasina i Moataa. O le sini mautu ma le faamoemoe o lenei aoaoga taua o le soga toe matimati lea o le soifuaga tautua ma le auaunaga a le itupa o tamaitai e tapena ai avea ma taitai mo le lumanai e le gata o totonu o Matagaluega eseese a le Malo, o kamupani, Faalapotopotoga Tumaoti faapea foi totonu o afioaga ma aiga ma Ekalesia. O sui na faauuina e 30, o nisi na auai mai i le Matagaluega o Leoleo faapea foi le Ola Toefuataina, o le Ofisa o Tiute, le Ofisa o Femalagaaiga a Samoa faapea sui o le Itupa o Tamaitai mai le Matagaluega o Faatoaga. O se tulaga taua e pei ona faailoa ai ia nisi o finagalo foi o nisi o tamaitai sa auai, le taua o lenei auaunaga ua saga faatamaoaiga ma faaaupegaina ai i latou i le poto salalau i le tulaga o le aoaoga e tapena ai le avea lea ma taitai i nisi o fale faigaluega faapea tiute i totonu o aiga, ekalesia ma afioaga. Ua faailoa e le Afioga Tuilaepa Sailele Malielegaoi o le Taitai o le Itu Agai, o le Taitai foi o le Vaega Faaupufai e Puipuia le Aiatatau o Tagata le HRPP, o le a leai se sui tauva o le HRPP mo le faiga palota laitiiti a le itumalo o Safata Numera 2. Saunoa Tuilaepa, ona o le tulaga utiuti o le taimi e faatulaga ma tapena ai se sui tauva o le pati a le HRPP mo lea faiga palota, lea ua manatu ai o le a leai se sui tauva o le HRPP mo le faiga palota a Safata 2, a o le a tapena le sui a le HRPP mo se isi faiga palota o lumanai nei. E toatolu sui o le faiga palota a le laitiiti a le itumalo Safata lea o le a tauva mo le itumalo Safata. E lua sui tutoatasi ma le sui sa seei le nofoa o le itumalo, le Afioga Tuia Paepaeletoa, lea sa avea o se sui na manumalo mai le faiga palota a le HRPP, lea ua ave nei le lagolago a le itumalo mo le Vaega Faaupufai o lo o tu i le foe. Po o le FAST o lo o taitaia le atunuu i lenei vaitaimi. Ae na faailoa e se tasi o sui faipule o le HRPP, o le mafuaaga ua leai se sui tauva o le HRPP mo le faiga palota a Safata numera 2, na fiu e saili se sui e le i maua se sui e tauva mo le Vaega Faaupufai a le HRPP. Tatou feiloai pea i se tautua ma le auaunaga a lau Samoa Entertainment. Soifua.